fi'n edrych nôl ar y cyfnod yna yn y brifysgol, a na gyd oedd e'n neud oedd masgio'r anxiety yna, masgio'r gorbryder, masgio'r poeni o droi lan i ddigwyddiad a ddim yn nabod neb, neu beidio fod the odd one out, neu just ffito mewn a blendo mewn gyda phawb a phob un. A dyna gyd ti'n trio neud yw masgo siwt ti'n teimlo, a mae mor drist nawr pan fi'n edrych nôl ar yr holl fasgio fi wedi wneud o ran sut o fi actually'n teimlo. A bod fi wedi masgio fe gyda rhywbeth sy'n mor... A fi'n edrych yn fe nawr fel rhywbeth mor ofnadw.